Hello, namai anui kin samai rabe ne, Waiting on the Lord. Tingwang dage kuâ bambe kacheube lam ge anui John perok 9 gene, ze anui kin samai ke lei. Anui ne mâ samdam dezaine, Tingwang dage kuâ bam lau, Tingwang hingzie kuâ bam lau kacheube ramme anui seu kansui lei. Chipau ze, dekau mei kacheube ze anui kin samai ra de lei. Mâdau gene anui Tingwang du kuâ bambe tingkum ramme ge, nta kû ne, peruarie ne kuâ sang kuâ bambe gum ze du anui hedau gu lei. Tingkum kellum wang di, kellumbe du kakai ta dibe gum hedau gu da. Zai mâ du miringting ge kakelibe wang ta di ze, peruarie ne kuâ bambe gum ze anui dage kahedaube ramme anui chî gu lei. John perok 9 ge lei ze, mipeu hangkat, pechu lungkeube gene pe mik tit ze lungkeube peu rasam anui chige ngau lei. Chizangpeu lei ze, pe dage mâ du kakelibe ga da, zai ne gum heu ra kau leibe du ga da, mâ du kaheguibe ga da, kietew ze ntau kuâ bambe runne da. Chige Jisu ne wang lu ze pechu hedau ai mak tâne mâ du kakelibe ga di ze laleu de lei kacheube ze anui chî lei. Chigum ze Jisu ne hedau lu ze pechu kuâ sang kuâbe runne mak ze, mâ ga tatpat lu ze tew ra hangge rangai bei de lei. Chine, azang rasam gene namai anui du rangaibe ze, Tingwang dage kuâ bambe ze kuâ sang kuâbe runne mak ze, mâdau ane, mâ ga tew ra ngaipat kai ra hang kanangbe du bam de lei kacheube ze anui chî lei. Railangbe heki rabe zene, kuâbe ze Hera gu pehî, pa nehî du kuâbe, Hera ne pehî lamui lei kacheube ze anui John 9 gu 1 gene 3 ge anui ngau lei. Chipaupeu ze, pe mik tewbe peu ze lungkeube gene pe mik tit ze lungkeu lei. Pa kuâ bam de lei, kietew bam de lei. Kane pe dage mâ du kakelibe wang mak ke lei, peluî la de lei. Kane Jisu du chipau pa kahedaube mai ge, Jisu ne mâ kat rangai de lei. Pedum 3 ge, aize Hera ngeudibe ngau ra hang ziegene, pe pui pe peu gu hemui ziegene mak ze, Hera ngeudibe ngau ra hang ziegene, pe dage teilia ra hang ziegene, pa pe mik tit ze lungkeu de lei, seube ze rangai de lei. Chigum ze nang dage, hena dau gene, ndagene wangchang lak tibe ze Hera ngeudibe hangge, Hera ne kai ai bei ze, kane anai ze ntau sang ntau kuâ bam di ngai mak ze bam la leube du chang lu bui lei kacheube ze, Tingwang du kuâbe nchui ge, a gumbe du kuâ hedau lau mei kacheube, haimena dage mak lei, kane hangsangme dage chigumbe kuâbe ringting du hedau lu bui lei. Nang dage chigumbe la leu cha, namai aige lungkeube gene pe mik tewbe peu rasam gum ze, anai dage du wangchang lu bui lei kacheube ze, Hera gu tâtewchibe anui heki nsamai ke lei. Aige pelingsingbe zane, kuâ bambe ze nzei de lei. Kane, kuâ sang kuâ bambe zane, Hera ne anui du kuâ sang kuâ ra mak lei, kane pengeudibe tewphui ra hangge, anui du kuâ ra hangge chang lei. Kuâ bambe ringting ge Hera ngeudibe hang du chang lei kacheube ze lamui lei. Bible ge Israelme dui kang tingkum 400 Ijipram ge penui kuâ de lei. Hera ne dadege penui du rangai de ze, I penui kahereube ngau ai lu de lei, I ne ngau chang ai de lei, chî chang ai de lei ze Exodus perok 3 ge acheu ze rangai lei. Chigum ze penui kahereube ze Hera ne kuâ ze hereu bambe luage Hera ne ngau ai lei. Hereube kuâ seu ai lei, penui kahereube lui ngau ai de lei. Chigum ze Hana le lei ze, hena ga ze, miramme ne pechu tei henui tew ze pa tingkum dai zeu ge mi periak rang mak lei. Kane year after year, tingkum kat chang kat, kat chang kat ze pesin perin ze pa kuâ ze wang de lei. Kane pa kellum sau mak ze kellum bam de lei. Chige Hera ne pe gu hena rak le kai bei de lei, cheu ze Keraibe Samuel perok 1 ge anui hangge rangaibe sam bam ze anui ngau lei. Kuâ bambe ge Hera ne, zai kuâ bambe ge hena le ngkau tew bam se, kuâ bambe ge Israelme dui kang de kau tew bam se, nta kû ne pe mik tewbe peu gum ze ntau lu ze kie chang kie tew ta mak lei. Pa pedung ga de kie tew de lei. Kane Israelme dui kang lei ze kuâ ze kellum ze tâtew ze bam lei. Hana ne lei ze kuâ ze kellum ze sau mak ze Hera dage nnum mi ze bam bam lei kacheube ze Tingwang du kuâbe gu ringting ze anui hangge ngau lei. Zai Jisu kenieme dui kang lei ze penui heling ge giai lube chângge, penui dage kehingbe ne phuiting lu ze penui kuâ bam de lei. Ringchu daibe mai hedau mak tâne penui ze kehingbe ne phuigit ka lu ze lung laleu de lei. Mâ du kakelibe pat mak ka lei, kane ringchu daibe mai tingchua dega penui dage kakelibe ze wang di de lei kacheube ze anui ngau lei. Anui kuâbe ze, anui ne bus mbei tai ra hang bus stop ge, bus stand ge gari kuâbe ze wang mâ bam di na, anai kuâbe bus stand ze gari wang makbe gu bus stand bei de lei seube du chi ra nang kau. Gari tat ta dibe gu mak kau, kane tat kai makbe bus stand ge anai kuâbe zene anai hang bus wang mak de lei kacheube lei ze anai chi dau bei kau. Chigum ze anai ne kuâ bambe sui ge pat mak laleu di na, wang mak laleu di na, mâ kedabe stop, mâ kedabe position, tat kelia lu ze, tat keliang lu ze anai kau dai ra hang du kanang de lei kacheube ze anai chi ke lei. Anui kau bambe bam ge, Tingwang du kau de lei ze kau bam de lei, kelum ze kau bam de lei, kau bambe ge, anai hangge mâ du progress wang ta di, pat ta di na, anai kau tew laube ze, anai bam kelia ke lei, ngai ke lei, let's make a move. Anai ngai ke lei, ngai pat lu ze, anai mâ ga tew lu ze, tew bambe ta gene, tew ta, tew sau lu ze, mâ kedabe tew sau, tew kelia dai lu ze, anai kau dai ke lei. Ngai ra kanang lei kacheube du du i rang ai ne lei. Hera ne achu ngai ra, zai pa ne rangbe pheu ai ra, zai mâ ga tatpat kai ra, zai i nnum tewbe tak ze kelia ra hang pe ge bam mei kacheube ze, ning ai ra hangge, ning hang hei ra hangge kanang lei. Kuasang kuabe ne, Hera ngeudibe, zai Hera ne anai hangge luneibe, Hera ne anai hangge tew rabe ze, thuk pe mak ku lei kacheube du anai chi ke lei. Kuasang kua ta di ze, hekuâ pheu ze tâtewbe teri gu ra lei kacheube ze du, pedum seruk nai sena ge anui piebe ge ngau de lei. Jisu ne, chipau pe mik chibe peu du ze, kuâ ze kari lau heu mak lei. Kane, chau, dei, kedei kangge nthai nthui ga lu ze, chine dei nia mai tewpat lu ze, pe mik ge kene lu ze, chau, tat lu ze, Siloam tekua ge, Siloam gu hezai gene, nang mik hui lau. Tat lau, mâ ga tew lau, seu ze rang lei pe mik tipeu du changbe. Heuna namai anai mik ti mak ka. Tat lu bui da, tew lu bui da na. Ntau kuâ sang tau kuâ la de na. Wang mâ bam mu dei kacheube zai gene anui hangge ngau de lei. Healing came after the movement. Ngai ai gene, tatpat kai gene, mâ ga tew ai gene, healing tew kamibe ze pe dage wang lei. Chigum ze namai anai ringting ge du wang ra lamui lei. Hekuâ pung ze, rang ai beibe kuâ pheu lu ze, tatpat kai ra. Rang ai beibe kuâ seu ai lu ze, hekuâ pung ze, mâ ga tew ra, rangbe ta ze tew ra. Acheu dezaine, anai kuâ bambe, Tingwang dage kuâ bambe ze, anai dage wangchang gu lei kacheube ze, i rang ai ne lei. Moses ne tingkum 40 Israelme du ngau lu ze, Hera ne nripat kai ra hang ze, Hera nripat kaibe bam wangchang ra hang ze, tat bam de lei, tew bam de lei. Kane, penui ze, Hera nripat kai rabe gu set, pikim ze kimpat kai mak la leu lei. Acheube dege tat gu bam di de lei. Ze Tingwang ne Moses dage rang ai ze, ku tâtewbe ze, nang achu kû ze, kelum ze, a dage nang lung pau ai ze, nang lung hereu ze bam lau. Acheu ra suane, ziemmename, a gu ziemmename Israelme dui kang du, tatpat ra hangge rang ai lau, acheu ze, Tingwang ne rang ai lei. Ngaipat lau, keneibe kanumbe pikim ze kimpat lau, acheu ze, rang ai de lei. Tingwang ne Moses du rang aibe ze, Hera ne mâ ga tew mak tâ kuâ bam lau, acheu mak lei. Kane, tewgap tu lau, tatgu tu lau, keneibe pikim ze kimgu tu lau, acheu ze, Tingwang zu kuâ bambe ringting ze. Kuâ sang kuâbe mak lei, kane keneibe gene kimpatbe ze Tingwang zu kuâbe ringting lei kacheube ze, aigene anui hangge ria, liai de lei. Peter lei ze, tingmuî, hekâtew tingbak ping lu ze mâ du ngau mak ka lei. Kane, Hera ne rang aibe, pechukbime gu lu ze tuai lau kacheube luage, pa gu lu tuai de lei. Chige, ngau di de lei. Chigum de lei. Rangbe nchui ge tew ra kacheube ze. Tew bam de lei, seu lu du rangbe nchui ge tewtau mak tina ngau mak ku de lei. Wangchang mak ku de lei kacheube ze du Peter rasam gene du ning ngau lei. Zai, tatchilakbe peu, John peram mengeu ga rangbe, tingkum 38 pa hedui ze, tekuaki ge hedui ze, ntu hangbe lu zene tew kamibe ngau ra hangge kuâ de lei. Miramme ne gu rai di, gu rai di ta lei, i a gu tau mak lei seu lei. Kane, pa ndaigum tak tew kuâ bei se. Chi kuâ bam dibe gene pe dage wang mak ta lei. Chigum ze namai, Jisu du pechu hedau ai lu ze, chau zuachu lau, acheu bei ze, pa zuachu de lei, zuachu hedau ai dege, pa ze, tatpat ti de lei. Pa tingkum 38 kuâbe ze, zuachu hedau mak, wang ra hang du tew mak, i a wang lak ka ze, pî sia de ze, miramme ne rai di ze, rai di ze, complain runne tew dung bambe ga tingkum 38 kuâ wang di de lei. Kane Jisu ne, zuachu lau, seu beibe luage pa zuachu dibe gum ze. Nnum lu ze pa zuachu ra, zuachu ze, nran ze tatpat kai zene, pe dage lei wang di tera kau lei. Chigum ze namai anui lei ze, pa ne rai di da, pa ne heu di da, i a heu ta da, i a heu ta da ze, daulakpe runne sa bam lu ze, daube nchui kethai mak ze, dung bam beibe ziegene, anui dage wangchang lakbe du bam de lei. Chize Tingwang zu kuâbe ringting gene, seu kuâ kau mak lei, kane ngai ze, tâtew ze, nnum, kanumbe gu pikim, kimpat ze, kuâ ra kanang lei, kacheube du du, anui chi ke lei. Keneibe, mâdau gane, anui dage wangchang makpe luage, nnum lu ze, kimpatbe gu pikim. Nnum tewbe gu ringting lung aibe kacheube ze kanang lei, chize keneibe lei. Hera ne achu rang aibe i tew mak ze pending, delay tew la mei, tew mak ze kesin la mei, kesin mak mei kacheube du mi karunne mechu neu mi ze neu ra hangge kanang lei. Anui kuâ bambe ringting ge, kehingbe ne nam lu ze bam di na, anui du mimik ngau makbe ringting hangge tew dau bui lei. Anui du mâ du vision ga dibe ringting hangge tew dau bui lei. Hingbe ne phuiting lu ze kau bam di na. Jisu ne rang ze, mik cheu tibe peu ze ne kane ngau de lei. Kane Pharisime dui kang ze, penui Hera du ngau makbe ze, Hera gu tâtewbe ngau mak ze, penui lung ge, penui a ngau lu de lei, chî lu de lei kaseube, kahegiebe, zai keditewbe lungsui pung lu bambe ziegene, penui ngau makme dui chang di de lei. Spiritually, herui sie ge penui mi ngau makbe chang di de lei. Aseube dege, penui ze, hezai tesie gene, azang du ze, Hera ne tewmi bei de leibe confirm tew ra hangge kau bam di de lei. Miracle ze, Hera gu lei, Satan gu lei, seube chî ra hang runne penui ne pheu ze keleu tat ti de lei, ki ra hang runne keleu tat ti de lei. Madau ane, kau bam ze keneibe gu tâtew mak lei kaseube du, anui chie ke lei. Anui kehingbe gene tatpat mak bambe ze, gingchibe mak lei, kane anui kemiebe chang lei kaseube du anui chie ke lei. Israelme dui kang Egypt gene tatpat mai ge, Israel ram nai, Egypt ram gu ramrai Kadesh Barnea kaseube bam ge penui wangchang aibe luage, penui promised land, Hera ne samria gaibe ram gu ra hangge, ziemmena di tieme ramme, zai penui gu kerie kedi ketiebe ramme ngau lu ze gui hing di de lei. Chi hingbe ze Hera ne luneibe mak lei, kuabe mak lei, hing ze kau bambe ze, chi Tingwang zu kuabe kanzeibe de kua mak lei. Chibe ziegene, hingbe sau lu ze, tatgutbe, chize, Hera ne anui du luneibe lei. Egypt gene penui tatpat lu changge Kadesh Barnea ge, penui ramrai ge gu pe luage, Hera ne penui du rang de lei. God commanded them to go up and possess the land. Heram ze nangnui gu de lei, gut tu lau, seube luage, penui a hing laleu de lei. Tatgu hing de lei. Penui hingbe ze, penui ne ning ai bane, helung tie ze gingkuabe hangge rang ai lei. Kane Hera mikpie gane penui ze kehingbe gene penui hang hingnam aibe ze penui lu mak. Hera du nnum mi makbe gene kehingbe pung ze penui lu tau mak laleube hangge Hera mikpie ge chang di de laleu lei. Chigum ze kelak yibe peu, pa lei ze Marka peruak 10 ge Jisu dage wang de lei. Kane pa ringbe tun makbe ngau ra hangge Jisu chai sui ra hang rangbe luage pa sui ngam lak ti de lei, tew ngam lak ti de lei. Chigum ze anui kuâ bambe ze pe gie gabe ge kuâbe du changbe du lamui lei kaseube du anui chi ke lei. Namai nang peting keti ze ndagene kuâ bam laleu na, ndaichui ge bam mei nang bam ze kelie lau. Nang tâtew kelie lau, nang kanumbe tak kelie lau, nang tewbe sakbe tak kelie lau, nang tâtewbe tak tu kelie lau. Acheu zene, nang kuâ bambe Hera ne nang chu hedau aibe nchui ze hedau gu lei. Bam kat kerunne bam bam lau seu mak lei kaseube ze anui chi ke lei. Gari ntak kai dibe gari ane keliang pa ngam lak lei, kerei pa ngam lak lei. Kane gari ze chein le du ngai da na nang keliang ai nei nei bamme keliang kup, keliang kup ze keliang lu wi lei. Chipau gum ze, ngai mak pa ne, tei keliang dau lak, zai ngai mak pa ne, kai neibe chui, kai rabe pa nchui ge kai wangchang lak lei kaseube zu du anui chi lei. Nang namai Hera dage kuâ bambe ze, nang lungchei ze nang hingbe ziegene kuâ laleu mei. Kane, Hera ne nang chu kuâ laube ziegene kuâ laleu mei kaseube zu du anui examine, mi karune mechu neu ai ke lei, ndeu nda kai ke lei. Herui sie ge chîngchu ba ne, milung di ze, ku ze, tatpatbe gene lei. Mi bam mi bam ge bam bambe ziegene, herui sie ge chîngchu mak ku, zai Hera ne, anai hangge hingnam aibe nchui ze, lungtau mak ze anai tattau mak ku lei kaseube du i rang ai lei. Anui kuâ bambe ze wangchang ta di da sa, anui kuâ bambe ze fail tew di da sa, Jesus comes looking for you. Anai wangchang lak tibe luage, anai kuâ bambe ze anai ne tew wangchang lak ti ze, anai ren ren lu ze wangchang lak ti za, Jisu anai hangge lamui lei kaseube du anai chi ke lei. Chi pe mik tibe peu du ze, peruak John 9 gu 35 ge. Chi pe mik tibe peu du ze, Jisu ne, Pharisime dui kang ne pechu synagogue gene tuâpat kaibe bechâng ge, Jisu ne pechu hedau dai de lei. Chige Jisu ne pechu hedau daibe ze, pe mik tewmi ra mak lei, kane, pe lung tewmi ra. Pechu tuâpat kai dibe ze, pe lung tewmi ra hangge hedau dai de lei. Chige hedau daibe luage, pedum 35 ge, nang ziemmena na ze nnum mei, acheube de lei. Acheube luage chi pe mik tipeu ne kak dai ze, The man answered, Who is he? Pa ze chau lau, I pechu nnum nei lei, kacheu lei. Pedum 37 ge hang dai zene, chuna nang pau ze ngau ze bamme peu de lei, seu ze Jisu ne rang bei de lei. Acheube luage pedum 38 ge keu dai ze, Eu lei, a wangpeu I nnum lei, acheu ze Jisu pi ge kekeu ze pa Jisu du kellum di de lei, seu lei. Chize de lei. Kedeiperei mikcheu rakpat pe runne mak ze, herui gu mikcheu rakpat lu ze, pechu Hera ne teiwangchang ra pe ge bamme ge, teiwangchang sing ai de lei. Daigum tewbe ziegene, pa ngaipatpeube ziegene, rangbe pung ze pa kimpatpeube ziegene, pe dage teiwangchang di de lei. Pelingsing ze aige rangbe zane, kuâ bambe luage wangchang ta di laleu zane, anui anui gu relation, Hera ne anui kakge bambe ze, mâ ge karchibe relation tew chu dai ra hangge kanang lei. Elijah lei ze, pa Baal gu tingkume ramme du, tinggîm gene hemi kûkeu lu ze pa dui kam gai dibe chângge, Israelme dage revival wang gu de lei ze pa kahegui kau lei, ’nnum tew de lei. Kane, kedetdabe, Jezebel ne pechu tewchat ra hangge sam kai dai ze, keting ge beibe luage pa pa kambia de lei. Pa kambia lu ze, wangpeu gau, achu lu du lau. Acheu de pa peduang ga ze bam de lei. Kane Hera ne pechu ngiam mak lei. Kane pechu gui nggeu ra hangge angelme du lang bei lei. Pumchi pei bei de lei. Pa tat de lei. Tingmuî hedai, tingna hedai ze pe pî ne tat ze lei. Pa tat de lei. Tat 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 lu ze, nâlangbe gane Mount Horeb ruage pa wangchang de lei. Wangchang ai dai ze chige Hera ne pechu tâtew rabe instruction kechibe. Pa ne ning aibe zane Hera ze ning daulak sang ze mâ ning daulakbe tew leu mi ze hegui de lei kane, ’nchiap nu nui ne Hera ne pechu ’mpau zun ai ze, aige tew ra lamui rei lei ze lang ai bei ze tat de lei. Tatpat dai dege pe pham hangge Elisha du dau de lei. Acheu ze Elisha du ngua lu ze, pa kû ze pechu tewchat ku lei bambe ge Hera sam, Hera ne rang aibe ze, pau ze, tingku karchibe, zai heguang karchibe suang ai ra hangge Hera ne pumchi pei bei ze pa tewtat de lei. Tewtat lu ze pa kechai ’ndau mak ze tinggîmram pechu, tinggîm gu timriang ne ngua tat ti de lei kacheube ze ngau lei. Chize pa tatpat mak ze ’ntau dibe leine, tewta de lei ze surrender tew dibe leine, pa peluî ze Hera ne rangbe, Hera ne kaningbe tew wangchang mak ze lui tera kau lei. Kane pa tat pei de lei, rangbe tew bei de lei, tewphui lu de lei. Chigum ze namai anui lei ze tatpat ra hangge kanang de lei. Nang lei dibe luage sau ’ntak kai lau. Sau se lau se mak lei, ’ntak se lau se mak lei, ’ntak lau. Kane, ’ntak kai de lei ze sau zing ta se lau. Aize anui chi ra lei. Hera kuâ, ndaikau rang meibe ze ’ngking bam lau, Hera sam kethaibe gene. Zingbe luachangbe Hera nang chu ’ngkau ’mpau mei kacheube ze ’ngking kuâ ze bam lau. Hegui ze bam lau. Zai pa ne rang ai dibe sam, namai ai tew lui a da, hena pesinbe tew ne ra ndaikau la mei kacheube ze, ’ngkau rang ai mei kacheube ze, nang i ’ngking kuâ ze, pe kuâ pung ze bam ra lei. ’Nchuanai ringting lui ’ndaigum lungwang mei seube kathai su lau kane, ’nchuamai hangge Hera ne kau rang mei kacheube sinprin ze anai kathai ku lei. Nang runne tat su lau. Elija hepham hangge Elisha du lang aibe gum ze, nang pham hang zina lang aibe ramme kenei ’mpuipeu ramme la lei. Chime zu zu ngua lu ze nang ’nzang ze tâtew tat ra lei. Zai nang hangge keulangbe, nang hang sialangbe, ngamlak lang dibe lua wang ze bam leu su du, chize nang gu final chapter de lei ze ning ai su lau. Nang ringting hekap kai rabe luai de lei ze ning ai su lau. Kane, Hera ne achu ngua tâtew la lei kacheube ze ngai mak ze nang suiyi ze nang ranchi bam lau. Thomas lei ze, pa hegui tâ di de lei, ’nnum tew tâ di de lei. Kane, ’ngkam kai nam dibe kilung Jisu ne ’ngkam latpat mak ze gut lu ze pechu teilia gai bei ze, hedau ai bei ze, pa chigene tew rechi su dai lei. Chigum ze nang sie chaikeu dibe lua, nang lung chaikeu dibe luage, Hera lamui lei kacheube du ngai se lau. Pe pui pe peume ne, pe name ne pe dage, mâ kie ze, hap ze, ’nrung ze, acheu bambe luage, pe name du sau dia kai mak lei. Chigum ze nang ne kaheguibe, nang luneibe kanangbe, zai nang dage tew ra kanangbe kie bambe luage, Hera nang chu sau mak ku lei kacheube ze anui chie ke lei. Anui lelak tibe ziegene Hera pe ra ta mak ku lei. Anui lelak ze ngamlak de lei ze kaukeu dibe ziegene, Hera pe sie chaikeu mak ku lei. Kane, nang kuâ bambe luage nang chu tewpangkeu di ze nang leilakkeu dibe luage, nang keneibe chuk gut si ra, pe singme gut si ra, pe sing chuk ze nang gu ngam ra hangge Hera ne nang chu lat kaibe kau lei. Nang kuâ bambe ze pedeu lamui lei. Kane, kuâbe ne pe ringting, nang ringting lui ze kuâ tew kai ra mak lei kacheube ze chi lau. Nang ne hekuâ pheube zene, Hera gu tâ ning daulakbe, tâ kedibe tew rabe, ’ngkam ze latpat lu bui lei kacheube du chi ke lei. Kane, nang ne kehingbe pung lu ze bam di zane, nang kehingbe zene tâ kedibe tew rabe du ze, gumnam ’ngkam kainam lu bui lei. Jisu ne anui daulak tibe lua, ’nduang ga dibe, pelak gulak tibe luage, Jisu anui du hedau ai kau lei kacheube du anui chi ke lei. Nang kuâ bambe ze pe tâ tewpat ta di, kuâ bam lu du mâ du giepat ta di dasa, Hera ne nang chu kimpat ra, nang bam keli ra, mâ ge tew ra hangge rang ai leu lei kacheu, rang ai leu lei seube ze anai ’nnum mai ke lei. Zai chukbime tatgeu ra hangge ku lau lei kacheube du anai chi ke lei. Chidaze namai nang, Hera ne nang chu tatpat lau seu bambe luage nang ’ntau bam mei, kuâ bam mei. Hera ne tat laube nang kuâ bam na wangchang mak ku de leibe du ne chi ke lei. Zai Hera ne hekuâ pheu lau, I rangbe tew lau seube luage nang ne anai ne tew mak ge mâ kadabe tew bam di mei. Zai tatpat kai zene mâ ga chambe kelibe wang ra hang hereu lau, ’nding kera ai u da ga chipau du hingbe ziegene nang tau bam di mei. Acheu di zai ne, Jisu ne namai nang chu achu rang aibe ze anai seu ke lei. Pa ne namai anai du kuâ bambe ringting ge, Tingwang hingzie kuâ bambe ringting ge rang aibe zane, tatpat lau, huitua lau, zai ’nnum tew lau. Ka'nnumbe pikim, kimpat ze, Hera du kuâbe ringting tat ra hangge nang lei. Chuikat ke ’ntau ze dung bambe zane, Hera ne lunleibe, pechu kuâ bambe ringting mak lei kaseube ze, anai chi ai mi ke lei seube rang lei. Seu gai lume, lutei gai lume, zai Hera dage kim gu desi lume ’nteube na reige, Hera ne hingnam gai, zai tew'ntip kaibe peichang di lau.